Shalom, haꞈ ve awˬ viˉ nyi chaw paˆ teˇ g'aˇ le le, awˬ to nyi ma co ha hk'a peu-eˬ dawˇ sha ha lehˬ ve awˬ bon hk'a biˇ g'a piˇ-oˆ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˇ la ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2026 hk'awꞈ miˬ ha pa 2 nyi shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi faˆ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 6 ka naˉ 2 te leh 4 hk'a gaˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e te leh, nawˬ shu htaꞈ ha k'aˉ leh tanˇ piˇ ve teˇ yanˇ, heˍ puiˉ ve chaw hk'e taˇ te. Yawˇ hui lehˬ, shu chiˇ uiˍ chiˇ mvuh laˇ tuˬ, bon yehˬ hk'aw maˇ k'oˆ, yaꞈ k'aw k'aˉ lo maˇ k'oˆ, behˬ heh maˇ meuˆ tcuh ve yoˬ. Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na k'oˆ laˇ ve, chaw oˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ, a shu yawˇ ve awˬ bon htaꞈ g'a peuˬ. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ shu htaꞈ ha k'aˉ leh tanˇ piˇ ve teˇ yanˇ, shu maˇ g'a mawˬ tuˬ, nawˬ laꞈ shaˉ paˉ te ve kanˉ laꞈ mehˍ paˉ htaꞈ taˇ shiˍ piˇ. Shu maˇ mawˬ kuiˬ lo mawˬ puiˉ ve nawˬ ve Awˬ pa lehˬ, nawˬ htaꞈ awˬ bon peꞈ laˇ tuˬ yoˬ. Taˇ shiˍ tcuh. Ngaˇ hk'awehꞈ ve yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ htaꞈ sheh laˬ ve awˬ e teˇ g'aˇ lehˬ, hkaoˍmonˇ hawˇ ve saiˍ teˇ maˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ ehˉ kaꞈ ha lehˬ jaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yaꞈ nyi awˬ hk'aw leh yawˇ paw nyi hpehꞈ ve pa taw, mvuhˇ hpeuꞈ k'o paw nyi le happy birthday te tuˬ ve hkaoˍmonˇ diˬ vuiˬ tuˬ yawˇ dawˇ law leh awˬ e htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Ngaˬ e-oˬ, ngaˬ e-oˬ, yaꞈ puiˉ lehˬ ngaˬ ve paw nyi hpehꞈ ve pa taw happy birthday te tuˬ ve hkaoˍmonˇ vuiˬ laˇ mehˍ tehꞈ k'oˆ ve. Oˇ ve naˉ naˆ awˬ e chi yaˇ paˍ nawˬ hk'aw leh Hpaˍluˍdaˍ tehꞈ k'oˆ ve, awˬ g'uiˬ chawehˇ ve dawˬ gaˇ ve mehˆ laˇ k'oˆ ve, dawˬ gaˇ k'oˆ ve, dawˬ gaˇ k'o oˇ ve shaˍ leh maˇ gaˬ la sheˍ htaˇ mui a ve yoˬ. Hkaoˍmonˇ kaꞈ vuiˬ aꞈ k'oˆ ve, awˬ e k'oˆ piˇ ve, Ha pa peuˬ la leh, ha pa hpfuhˇ htuꞈ a htehˇ nawˬ ve paw nyi hkaoˍmonˇ vuiˬ laˇ tehꞈ awˬ yanˇ biˬ piˇ chehˇ ve. Oˇ ve awˬ paˇ lo g'a mawˬ ve chaw teˇ g'aˇ chi aˬ htoꞈ ma te le k'oˆ k'o, yaˇ miˇ ma chi ve haˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ chi oˇ hkaoˍmonˇ hawˇ kuiˬ lo ca nyi leh awˬ hk'aw leh, paw nyi te tuˬ ve hkaoˍmonˇ happy birthday cake teˇ maˬ g'a mawˬ ve oˇ ve htaꞈ vuiˬ a leh, awˬ hpfuhˇ piˇ a ve hk'a dehꞈ te htiˆ tcuh peuˬ hk'awꞈ nawˉ, oˇ yaˇ ehˉ htaꞈ awˬ e awˬ yaˇ htaꞈ ca piˇ tcuh ve, yawˇ piˇ laˇ ve tehꞈ taˇ k'oˆ k'oˆ leh yawˇ hpu piˇ a leh oˇ teˇ kaꞈ haˆ hpaw e ve le. Oˇ k'o oˇ saiˍ hk'aw ve chaw kaꞈ hkaoˍmonˇ chi ve htaꞈ yuˬ leh, oˇ yaˇ ehˉ awˬ e awˬ yaˇ geh laˬ leh, ha lehˬ ve paw nyi hpehꞈ piˇ-oˆ mehˍ k'oˆ leh hehꞈ k'oˆ leh happy birthday hkaoˍmonˇ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'aiˬ k'ai ve cheˇ k'ai ve yawˇ hui maˇ shaˍ ve awˬ k'oˆ ve, oˇ nawˬ nu ve chaw teˇ g'aˇ nawˬ htaꞈ vuiˬ laˇ ve ceˇ k'oˆ leh, tuꞈ huˉ a leh g'aꞈ nyi ve naˉ maˇ mawˬ le. Hk'e te leh yawˇ hui ha kaꞈ ha lehˬ jaˇ, yawˇ hui iˉ shiˍ g'uiˬ chawehˇ ve Hpaˍluˍdaˍ shaˍ ve dawˬ haˉ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, awˬ e awˬ yaˇ tawˆ la leh, saiˍ awˬ baˬ lo tawˆ la leh oˇ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ paˍ ehˉ chi awˬ e a nyi a leh k'oˆ piˇ ve, Chi ngaˬ e, ngaˬ e a, ngaˬ ve paw nyi hkaoˍmonˇ chi yaꞈ nyi ngaˬ paw nyi tehꞈ shiˍ ve pa taw ngaˬ pa chi yawˇ awˬ chawˇ teˇ g'aˇ te leh piˇ laˇ ve hkawˇ le le tehꞈ k'oˆ ve ceˇ. Awˬ e kaꞈ teꞈ chiˉ maˇ k'oˆ piˇ k'oˆ ve awˬ lawn k'o, yaˇ miˇ ma chi awˬ hk'aw leh awˬ hpawˇ maˇ chehˇ, awˬ hpawˇ maˇ cawˬ ve naˉ, yaˇ chi teˇ g'aˇ yawˇ nawˬ pa maˇ chehˇ, nawˬ pa oˇ shu mvuhˇ miˬ k'ai ve k'oˆ leh heˍ a leh, yaˇ hu uiˍ chehˇ ve teˇ g'aˇ hpehꞈ ve law ceˇ. Oˇ hk'e te awˬ e awˬ yaˇ ha lehˬ ha k'oꞈ e ve a nyi leh yawˇ htaꞈ hkaoˍmonˇ vuiˬ piˇ a ve chi hpaˇ lehˬ, nyi ma awˬ hk'aw lo ha lehˬ jaˇ tehꞈ k'oˆ ve le. Shu loˍ ve htaꞈ shu ha lehˬ tuˬ g'a te piˇ pa taw, yawˇ nyi ma hk'aw ha lehˬ jaˇ tehꞈ k'oˆ leh, bvuhꞈ a ve awˬ lawn ehˉ teˇ maˬ g'a g'aw ve, haꞈ lo diˬ jaˇ ve awˬ lawn ehˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui chaw moˍ chaw cuˉ awˬ kaˬ lo chi hk'e le loˍ chehˇ ve, heuˆ gaˇ kaꞈ maˇ g'a leh, nyi ma awˬ hk'aw lo kaꞈ maˇ k'oˆ tawˆ haˉ leh chehˇ ve hk'aˬ ma maˇ caˇ cawˬ naˍ maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi chi hk'e ve teˇ hpaˍ htaꞈ g'a mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, daꞈ ve kanˉ htaꞈ ngaˬ hui te htaˇ shu maˇ g'a mawˬ tuˬ maˇ g'a shiˍ tuˬ, gawˬ gawˬ lehˬ hk'awˇ te puiˉ tuˬ awˬ pon kaꞈ yaꞈ sheh Liꞈ hpu hk'aw ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ maˍ laˇ ve cawˬ ve yoˬ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ bon maˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo k'oˆ ve Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 6 ka naˉ 2 te leh 4 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, lehˬ shu g'a mawˬ tuˬ awˬ pon te ve taˇ hpehꞈ piˇ k'oˆ ve, nawˬ laꞈ sha paˉ te ve kanˉ laꞈ mehˍ paˉ htaꞈ taˇ shiˍ tcuh tehꞈ k'oˆ taˍ ve. Awˬ lawn chi ve le, awˬ lawn ehˉ hpehꞈ awˬ lawn chi ve leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ laˇ ve bon hkawˇ chi ve htaꞈ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ yuˬ tehˆ nyi k'o, awˬ lawn peu teˇ maˬ miˬguiˬ hk'oˆ lo chaw yaˇ teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ le le kaꞈ a shu yawˇ ve haˍ kuiˬ yawˇ cawˬ taˍ ve deˇ deˇ yoˬ k'oˆ ve le. Maˇ k'oˆ tawˆ g'a ve ceh yoˬ le. Haˍ kuiˬ cawˬ ve deˇ deˇ k'oˆ ve chi, ngaˬ hui maˇ haˍ leh teˇ ceuˬ le kaꞈ hk'a sha sheh cawˬ ve awˬ yanˇ cawˬ ve hk'a shuˍ, hk'aˬ hk'e te hpeˆ dawˇ a kaꞈ hpeˆ dawˇ maˇ g'a leh tuꞈ jaˇ ve haˍ jaˇ ve awˬ yanˇ teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ve Liꞈ hpu hk'aw lo kaꞈ k'oˆ a ve law, Bon maˍ liꞈ 15, 11 awˬ hk'aw lo, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo haˍ ve g'awˇ ve chaw hk'aˬ htaˇ kaꞈ cawˬ chehˇ tuˬ yoˬ. Nawˬ hui yawˇ hui htaꞈ ga piˇ-oˆ k'oˆ leh hk'a dehꞈ G'uiˬsha tawˇ piˇ taˍ ve, haˍ ve g'awˇ ve chaw hk'aˬ htaˇ kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ ceˇ. Loˍ ve chaw hk'aˬ htaˇ kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ ceˇ. Oˇ ve htaꞈ ga piˇ-oˆ tehꞈ G'uiˬsha tawˇ piˇ taˍ ve g'a mawˬ ve yoˬ. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 12 ka naˉ 33 awˬ hk'aw lo, nawˬ ve mawˇ jeˬ hk'a peu-eˬ hawˉ baˬ leh haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ htaꞈ piˇ-oˆ tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi hkuˉ te ve paw sha ve chaw haˉ paˍ htaꞈ k'oˆ piˇ ve hk'a shuˍ, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 25 ka naˉ 35 leh 40 awˬ hk'aw lo, iˉ jaˇ ve chaw tehꞈ k'oˆ ve le, iˉ kaˆ shiˉ ve chaw, veuꞈ k'aˇ maˇ cawˬ ve chaw, hkehˉ chaw hpehꞈ ve chaw, naˬ ve chaw, htawnˍ hk'aw lo chehˇ ve chaw, chi hk'e ve teˇ hpaˍ htaꞈ te piˇ ve lehˬ, ngaˬ te laˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve le. Awˬ hk'oˆ kaꞈ Heˍbrehˇ liꞈ ka naˉ 13, 16 awˬ hk'aw lo shu htaꞈ mawˇ jeˬ pehˬ piˇ tanˇ piˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ taˇ leunˇ. Chi hk'e ve htaꞈ G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, aˬ htoꞈ ma pa taw le G'uiˬsha mehˆ haˍ ve g'awˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ te piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chiˇ mvuh liꞈ 68 awˬ tawehˉ 5 awˬ hk'aw lo G'uiˬsha lehˬ mehˇchawˇma leh yaˇ cuˬ shi hpfuhˆ k'o nyi maˇ heˆ k'o haˍ ve g'awˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ haꞈ shaˉ piˇ chehˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve k'oˆ ve, yaˇ cuˬ shi hpfuhˆ k'o nyi haˍ ve g'awˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve g'aˇ va kuiˬ chaw G'uiˬsha hpehꞈ ve, yawˇ htaꞈ G'uiˬsha haꞈ shaˉ piˇ chehˇ ve ceˇ. Awˬ naˉ ve liꞈ ka naˉ ve 14 maˬ ka naˉ 31 maˬ awˬ hk'aw lo haˍ ve g'awˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ taˍ nehˬ ve ciˍ yanˍ ve maˇ shawˍ maˇ caˆ te k'o, G'uiˬsha maˇ shawˍ maˇ caˆ te ve hk'e yoˬ k'oˆ ve. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha hpanˍ ve chaw htaꞈ nawˬ maˇ shawˍ maˇ caˆ taˍ nehˬ ve shawˍ baˬ ve maˇ g'a te tehꞈ k'oˆ ve law. Ca taw haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, chi miˬguiˬ hk'oˆ teˇ g'uˇ chaw yaˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ hpehꞈ sha ve tiˉ maˇ heˆ awˬ. Loˍ kuiˬ coˆ kuiˬ cawˬ ve deˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ. Loˍ jaˇ coˆ jaˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve loˍ kuiˬ htaꞈ g'a mawˬ htaˇ, gawˇ lehˬ ve awˬ hk'aw lo nawˬ ga piˇ ve leh, chaw yaˇ htaꞈ ga piˇ ve teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ htawˇ, teˇ hpawˇ lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ kaꞈ te biˇ leh, G'uiˬsha htaꞈ te piˇ chehˇ-oˬ ve mehˍ k'oˆ ve nyi ma kaꞈ, Liꞈ hpu hk'aˇ nyi k'o ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Nyi ma teˇ maˬ, nawˬ ga piˇ te piˇ ve chi htaꞈ shu taˇ shiˍ tcuh tehꞈ k'oˆ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ le. Aˬ htoꞈ ma pa taw le tehꞈ k'oˆ, nawˬ te piˇ ve htaꞈ shu g'a shiˍ htaˇ, shu nawˬ htaꞈ taˍ uiˍ laˇ ve, yawˆ yan laˇ ve, nawˬ htaꞈ chiˇ mvuh laˇ tuˬ ve, nawˬ htaꞈ taˍ uiˍ ve laꞈ maˬ kaꞈ k'awꞈ te laˇ tuˬ ve, bon yehˬ chi te maˬ te ve yawˇ 20 shehˆ, 30 shehˆ, 40 shehˆ, 50 shehˆ, chi ma oˇ maꞈ piˇ laˇ ve k'oˆ leh taˍ uiˍ laˇ ve yoˬ k'oˆ ve, nawˬ htaꞈ taˍ uiˍ ve laꞈ maꞈ piˇ laˇ tuˬ ve, ponˬ laˬ ve bon maˬ htaˇ laiˉ pawˆ kaꞈ chi ve htaꞈ k'oˆ taˉ-oˬ kaꞈ, yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ chaw teˇ hpaˍ chi ve htaꞈ ponˬ maˇ g'a te ve, taˍ uiˍ ve hpu taˇ ti ma chi ma piˇ laˇ k'o taˍ uiˍ ve yoˬ k'oˆ leh taˍ uiˍ lehˬ maꞈ piˇ ve, Liꞈ hpu hk'aw Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ k'o, yawˇ hui chiˇ mvuh laˇ ve htaꞈ pa taw yawˇ hui awˬ bon g'a peuˬ tehꞈ k'oˆ ve le. Yawˇ hui ve awˬ bon g'a peuˬ k'oˆ ve mehˍ le. Hk'aˬ hk'e k'oˆ taˍ le tehꞈ k'o, ngaˬ nawˬ hui htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na k'oˆ laˇ ve chaw oˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ, a shu yawˇ ve awˬ bon htaꞈ g'a peuˬ. Shu taˍ uiˍ laˇ tuˬ, chiˇ mvuh laˇ tuˬ te ve chaw teˇ hpaˍ, shu taˍ uiˍ piˇ ve, chiˇ mvuh piˇ ve g'a hkanˍ k'o, chaw yaˇ taˍ uiˍ chiˇ mvuh ve htaꞈ g'a peuˬ ceˇ. Chi pa taw G'uiˬsha taˍ uiˍ ve htaꞈ maˇ g'a k'oˆ gaˇ ve naˉ. Chaw yaˇ taˍ uiˍ laˇ ve htaꞈ g'a, G'uiˬsha taˍ uiˍ laˇ ve htaꞈ maˇ g'a k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ laꞈ sha paˉ te ve kanˉ laꞈ mehˍ paˉ htaꞈ taˇ shiˍ tcuh. Maˇ mawˬ kuiˬ lo mawˬ puiˉ ve G'uiˬsha nawˬ htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ k'oˆ ve. Chi pa taw G'uiˬsha geh lo ve awˬ bon htaꞈ heuˆ gaˇ k'o, nawˬ te ve daꞈ ve kanˉ awˬ pon chaw yaˇ nawˬ htaꞈ taˍ uiˍ laˇ ve htaꞈ taˇ haꞈ yuˬ tehꞈ, teˇ hkui teˇ hkui k'oˆ k'o teˇ hpaˍ maˇ dawˇ cawˇ le. Maˇ dawˇ cawˇ. Awˬ lawn k'o, maˇ hkawˇ k'o gonˍ piˇ laˬ ve taˍ uiˍ ve laꞈ maꞈ k'oˆ ve chaw chi ve te laˇ, oˇ ve te laˇ ve, hpu chi ma chi ma oˇ ve tanˇ laˇ ve pa taw taˍ uiˍ laˇ ve yoˬ. Oˇ k'o nawˬ chaw yaˇ taˍ uiˍ laˇ ve ceh nawˬ g'a ve, G'uiˬsha taˍ uiˍ laˇ ve maˇ g'a tehꞈ Liꞈ hpu hk'aw hteˇ k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ chaw yaˇ taˍ uiˍ laˇ ve maˇ heuˆ nawˬ maˇ yuˬ yaꞈ piˇ. Nawˬ te piˇ-oˬ ve k'o G'uiˬsha mawˬ ceˇ. G'uiˬsha nawˬ awˬ bon k'awꞈ naꞈ laˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve pa taw, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ, chaw yaˇ taˍ uiˍ laˇ ve htaꞈ heuˆ a laˇ, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve htaꞈ heuˆ a laˇ. Nyiˇ ceuˬ nyiˇ ceuˬ lehˬ heuˆ maˇ hpehꞈ le. Chi pa taw chaw yaˇ taˍ uiˍ laˇ ve htaꞈ heuˆ k'o G'uiˬsha maˇ piˇ laˇ-oˬ. G'uiˬsha taˍ uiˍ laˇ ve htaꞈ ceh g'a tuˬ awˬ pon yoˬ law k'o, nawˬ te taˍ ve kanˉ ceh shu shiˍ tuˬ maˇ loˍ. Shu shiˍ tuˬ maˇ loˍ. G'uiˬsha shiˍ k'oˆ peuˬ ve yoˬ k'oˆ ve chi kaꞈ nyiˇ maˬ teˇ maˬ Liꞈ hpu hk'aˇ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve. Awˬ leh meuˇ shehˆ maˬ teˇ maˬ yoˬ law k'o hk'a leh, awˬ tehˬ awˬ na htaiˍ hk'awꞈ ve, awˬ tehˬ awˬ na htaiˍ hk'awꞈ ve g'a-oˬ ve k'oˆ ve chaw teˇ hpaˍ ve taˇ heꞈ awˬ hk'aw lo shu htaꞈ ga piˇ ve k'oˆ ve chaw paˇ ve yoˬ k'oˆ ve. Htaiˍ hk'awꞈ ve g'a-oˬ ve yoˬ k'oˆ ve chaw teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo te tawˆ la ve taˇ heꞈ awˬ hk'aw lo mawˬ sha jaˇ ve, shiˍ sha jaˇ ve awˬ ceuˬ lehˬ, yawˇ cawˬ haˍ ve awˬ ceuˬ shu htaꞈ ha lehˬ ha k'a piˇ puiˉ, ga piˇ puiˉ, tanˇ piˇ puiˉ ve taˇ heꞈ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 19 ka naˉ 1 tehꞈ 17 kehˉ ve awˬ lawn htaꞈ k'oˆ htaˇ, yehˬ chi teˇ yehˬ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi htaiˍ hk'awꞈ ve teˇ ceuˬ gaˬ la peuˬ tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ, Saˍkehˇ aˬ htoꞈ ma te le, shu htaꞈ heˍ caˇ ve k'o awˬ pon hk'awꞈ laˇ ve mehˍ. K'oˆ k'o cawˬ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ le teˇ hkoˇ yuˬ tawˆ leh loˍ ve chaw teˇ hpaˍ pehˬ piˇ a k'oˆ leh, shu htaꞈ piˇ ve taˇ heꞈ yawˇ tawˆ la ve awˬ lawn k'o, yawˇ ha lehˬ jaˇ-oˬ ve, yawˇ htaiˍ hk'awꞈ ve g'a ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ k'oˆ chi yawˇ awˬ hk'aw lo hpehꞈ tawˆ la ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw awˬ tehˬ awˬ na piˇ ve tanˇ ve k'oˆ ve chi awˬ hk'awꞈ laˬ ve le. G'uiˬsha ve htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon htaꞈ g'a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, chi teˇ hpaˍ hpehꞈ tawˆ la ve law k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve yoˬ. K'o htaiˍ hk'awꞈ ve maˇ g'a ve chaw teˇ hpaˍ k'o maˇ piˇ g'a law. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 18 maˬ ka naˉ 22 maˬ awˬ hk'aw lo nyi k'o, hkuˉ te ve paw sha ve chaw aˉ paˍ, nawˬ ve mawˇ jeˬ hawˉ baˬ leh haˍ g'awˇ yaˇ g'a piˇ-oˆ, nawˬ awˬ to ngaˬ hk'aˇ suh laˬ-oꞈ tehꞈ k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, co tiꞈ ha tiꞈ g'a tuˬ ca na la ve kaꞈ, co tiꞈ ha tiꞈ htaꞈ maˇ yuˬ-a-oˬ. Co tiꞈ ha tiꞈ k'oˆ ve chaw htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ k'oˆ chehˇ ve, mehˆ hpfuhˇ dehꞈ lehˬ te leh k'oꞈ-e ve yoˬ k'oˆ ve kaꞈ, Liꞈ hpu hk'aw nyi k'o ngaˬ hui g'a mawˬ ve awˬ tehˬ awˬ na ve htaiˍ hk'awꞈ ve k'oˆ ve chi, mawˬ sha shiˍ sha ve taˇ heꞈ leh, nyi ma leˬ ve awˬ hk'aw lo shu htaꞈ ha k'aˉ piˇ ve ga piˇ puiˉ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve law tehꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw shu shiˍ tuˬ maˇ loˍ. Shu taˍ uiˍ laˇ tuˬ maˇ loˍ. Nawˬ ve nyi ma hk'aw cawˬ ve k'o ha lehˬ ha k'a te piˇ tuˬ, loˍ ve yoˬ. Shu shiˍ tuˬ shu mawˬ tuˬ, awˬ meꞈ awˬ hponˇ leh sheˍ liꞈ, sheˍ liꞈ heuˆ gaˇ ve k'o, chaw yaˇ piˇ ve sheˍ liꞈ g'a tuˬ yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ maˇ g'a ve pa taw, G'uiˬsha ga laˇ ve awˬ bon g'a tuˬ nawˬ daꞈ ve kanˉ htaꞈ te htaˇ, shu aꞈ taˇ shiˍ tcuhˉ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ bon hk'a hpehꞈ ga piˇ te piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ha pehˇ g'uiˬ leh ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Teˇ haˉ mvuhˇ hk'a htiˇ G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve hawˉ lo, zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ shawˉ naꞈ kaꞈ zuhꞈ kuiˬ g'aˇ jehˇ kuiˬ awˬ hk'aw nawˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve, ngaˬ hui shu taˍ ha k'aˉ leh tanˇ piˇ ga piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, shu g'a shiˍ tuˬ awˬ pon te ve teˇ ceuˬ maˇ g'a hpehꞈ tuˬ, Liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha nawˬ a loˍ cawˇ ve hk'e, k'awꞈ caˉ leh a shaꞈ teꞈ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ nawˬ ve awˬ ha hpu sheh yuˬ laˇ sheˍ. Teˇ shiˉ kaꞈ ma awˬ hk'aw lo a shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi gaˬ la peuˬ. Teˇ nyi ma toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve a shaꞈ hu ve kanˉ te ve hk'a peu-eˬ nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui maˇ dawˇ mawˬ ve, ngaˬ hui maˇ dawˇ pawˍ ve, ngaˬ hui maˇ gu faˍ g'a ve, ngaˬ hui loˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha nawˬ ve awˬ ha hpu sheh yuˬ laˇ ve pa taw, teˇ ceuˬ le le kaꞈ htaw ve k'aˉ ve luˬ ve sheˆ ve beˬ ve lawˇ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ ponˬ ve leh, teˇ nyi ma te tuˬ cawˬ ve kanˉ htaꞈ te peuˬ g'a ve, k'ai tuˬ cawˬ ve yaꞈ k'aw htaꞈ k'ai gaˬ leh dawˇ law ve teˇ hpaˍ htaꞈ biˇ la ve, awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Chi awˬ pon nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ chehˇ sha cawˬ sha ve awˬ bon htaꞈ tanˬ leh, teˇ nyi ma g'a te ve kanˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ ceuˬ le le kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ sheˍ. Shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi g'a toˇ g'a yiˬ g'a k'ai g'a laˬ ve, g'a ca caˇ g'a ca dawˬ ve teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ kaꞈ G'uiˬsha ga laˇ ve hk'e, shinˉ nyi awˬ pon g'a gu g'a hehˇ ve g'a faˍ ve yoˬ. Awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ awˬ pon ceh tiˉ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ tehꞈ bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ laˇ, naˬ gawˬ ve chaw teˇ hpaˍ k'o na-e la tcuh laˇ. Venˇbaˆ beˬ ve hk'aˇ suh k'ai chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ k'o, G'uiˬsha hpawˇ lo k'awꞈ k'awꞈ la ve hk'e, nyi ma luˬ hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ G'uiˬsha geh bon lawˬ htaˇ, dawˇ sha ha lehˬ ve awˬ bon htaꞈ piˇ laˇ sheˍ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a poˍ a pi mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma teˇ hpaˍ chaw mawˇ loˍ ve co zuhˬ ha zuhˬ ve geh, caˇ mehˍ ve zuhꞈ mehˍ ve chehˇ sha ve awˬ bon hk'aˬ htaˇ kaꞈ piˇ laˇ ve hk'e, yaˇ cuˬ shi hpfuhˇ kuˆ nyi haˍ ve g'awˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ haiˬ hk'aˇ suh maˇ k'ai leh, cawˇ ve hteˇ ve hk'aw lo huˉ yeˬ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ, yawˇ hui loˍ ve awˬ bon teˇ ceuˬ le htaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ sheˍ. Awˬ hpawˇ miˇ ma teˇ hpaˍ kaꞈ teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ na g'a daꞈ ve baˇ hpehˇ daꞈ awˬ ceˬ te daꞈ ve cawˬ ve hk'e, nyi g'aˇ g'a G'uiˬsha hk'aw ha lehˬ chehˇ htaˇ beˬ ve lawˇ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ g'aˇ leh hk'a te ve kanˉ teˇ ceuˬ le hk'aw uiˍ la daꞈ la tcuh laˇ ve hk'e, yaˇ hu duˬ hu kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ haꞈ shaˉ ve a tehꞈ, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ htaꞈ maˍ piˇ ve, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ kanˉ te chehˇ ve hk'a peu-eˬ kaꞈ, venˇbaˆ maˇ g'a hpehꞈ tuˬ G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'e ngaˬ hui maˍ piˇ shehˆ k'ai chehˇ htaˇ, ngaˬ hui ceh tiˉ maˇ biˇ ve awˬ bon htaꞈ G'uiˬsha htehˍ biˇ laˇ leh, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ bon g'a tcuh laˇ. Yehˬ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ ha lehˬ dawˇ sha ve hk'aw teˇ nyi htaꞈ ponˬ k'ai tcuh laˇ. Ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a hpuˇ tuˬ g'a mawˬ tuˬ ngaˬ hui maˇ shiˍ htawˇ, G'uiˬsha ngaˬ geh chehˇ k'o hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la tuˬ yoˬ tehꞈ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ geh lo bon lawˬ leh chiˇ aꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve yaꞈ kuiˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ maˇ biˇ maˇ lawꞈ kuiˬ venˇbaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ hpehˇ laˇ ve hk'e, G'uiˬsha geh lo cawˬ ve daꞈ biˇ ve awˬ bon kaꞈ naꞈ laˇ leh, G'uiˬsha nawˬ ve kanˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ yehˇ laˇ hpehꞈ tuˬ, ngaˬ hui hk'a peu-eˬ htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ k'awꞈ paˍ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Miˬguiˬ hk'oˆ na gaˬ peuˬ htaˇ, yehˬ hk'aw k'ai tuˬ, Jawˇmawˇ Hkriꞈ geh, Jawˇmawˇ Hkriꞈ geh ngaˬ g'a chehˇ tuˬ, ngaˬ g'a chehˇ tuˬ, oˇ kaꞈ ha lehˬ biˇ dawˇ haˍ ve maˇ k'awꞈ cawˬ. Co co taiˍ taiˍ, co co taiˍ taiˍ yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh, yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh. Yehˬ hk'aw lo yehˬ hk'aw chehˇ k'ai ve, ngaˬ k'ai chehˇ ve, ngaˬ g'a chehˇ tuˬ, ngaˬ g'a chehˇ tuˬ, Jawˇmawˇ Hkriꞈ geh, Jawˇmawˇ Hkriꞈ geh, oˇ kaˬ lo na gawˇ dawˇ haˍ tuˬ maˇ k'awꞈ cawˬ. Co co taiˍ taiˍ, co co taiˍ taiˍ yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh, yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh. Awˬ vuiˬ hk'a peu-eˬ ngaˬ baˬ taˍ g'a g'a k'ai tuˬ, Jawˇmawˇ Hkriꞈ geh, Jawˇmawˇ Hkriꞈ geh ngaˬ g'a chehˇ tuˬ, ngaˬ g'a chehˇ tuˬ, dawˇ haˍ tuˬ ve maˇ cawˬ. Yehˬ oˇ ve hk'aw lo co co taiˍ taiˍ, co co taiˍ taiˍ yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh, yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh. Yehˬ hk'aw lo yehˬ hk'aw chehˇ k'ai ve, ngaˬ k'ai chehˇ ve, ngaˬ g'a chehˇ tuˬ, ngaˬ g'a chehˇ tuˬ, Jawˇmawˇ Hkriꞈ geh, Jawˇmawˇ Hkriꞈ geh, oˇ kaˬ lo na gawˇ dawˇ haˍ tuˬ maˇ k'awꞈ cawˬ. Co co taiˍ taiˍ, co co taiˍ taiˍ yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh, yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh. Chehˇ kuiˬ awˬ hpawˇ ngaˬ haꞈ ve chaw htaꞈ hpu tuˬ, Jawˇmawˇ Hkriꞈ geh, Jawˇmawˇ Hkriꞈ geh ngaˬ g'a chehˇ tuˬ, ngaˬ g'a chehˇ tuˬ, daꞈ kehˬ jaˇ ve chaw hui Yeˍsuˆ geh chehˇ tuˬ, co co taiˍ taiˍ, co co taiˍ taiˍ yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh, yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh. Yehˬ hk'aw lo yehˬ hk'aw chehˇ k'ai ve, ngaˬ k'ai chehˇ ve, ngaˬ g'a chehˇ chehˇ tuˬ, g'a laˇ chehˇ tuˬ Jawˇmawˇ Hkriꞈ geh, Jawˇmawˇ Hkriꞈ geh, oˇ kaˬ lo ngaˬ g'awˇ dawˇ haˍ tuˬ maˇ k'awꞈ cawˬ. Co co taˇ taˇ yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh, yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh.